Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. On est dans l'artiste de la semaine, comme vous le savez. Cette semaine, dernière semaine de l'année 2015, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui chante bonne année, qui chante la bonne humeur. Il s'appelle Daniel Phillips. Bonjour Daniel. Ça va bien ? Très bien, merci. Bonjour Jean-Claude. Daniel Phillips. Merci de votre invitation sur Kanal Austral. D'accord. Et Piment TV par la même occasion, oui. Daniel Phillips, Phillips, S apostrophe à la fin. Non. PHILIPS, tout simplement. PS, il n'y a pas d'apostrophe, non. Phillips. Ah, Phillips. On prononce bien le S, Phillips. D'accord, alors Daniel Phillips. Ah, si tu es artiste de la semaine, c'est parce qu'on est la dernière semaine de l'année 2015, 2016, c'est semaine prochaine, hein. Et tu as sorti ton morceau, ton clip, qui est issu de ton album qu'on verra dans un instant, Zanfan Loséan. Et ton clip, c'est Séga Banané. Banané, c'est ça. Pas bonne année, banané. Banané en mauricien, mais dans le petit séga même, à un moment donné, j'ai mis bonne année aussi. Ah, d'accord, voilà. Pour La Réunion. D'accord, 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 d'accord. Séga Banané. Séga Banané, c'est issu de ton album qui est là, qui vient de sortir il y a pas longtemps, qui a quoi, un mois, un mois et demi ? Oui, bientôt. Un mois et demi, 2 mois. Un mois, un mois. Un mois, voilà. Un mois, cinq titres avec Gazouyé, Gèt Divan, Kot sa. Kot sa ou été. Mi gingn pa tro koz morisien, moin. Pa de problèm, sa. É la, i koz morisien. Tout korèk. Ben, Séga Banané. Et puis Zanfan Loséan. Alors, le titre de l'album, c'est Zanfan Loséan. Zanfan Loséan. Alors, explique-moi un petit coup, Philippe, c'est quoi Zanfan Loséan ? Pourquoi avoir appelé ton album Zanfan Loséan ? Bonne question. Oui. Alors, Zanfan Loséan, déjà, ça veut dire, pour moi, ça, c'est un morceau qui a été écrit par mon dalon, pa lontan li lété la. Et comment il s'appelle là ? Carino, quoi. Carino, d'accord, qui vient de sortir son clip aussi. C'est un vieux morceau, la lès sa dormi pendant des années. Oui. Il a donné l'autorisation de chanter ça. Quand on dit Zanfan Loséan, ça veut dire tous les enfants, Comores, Seychellois, Malgaches, Réunionnais, nou tout réuni, kan néna in fiesta, nou tout fé la fèt ansanm. Dommage, ça n'a pas pu sortir pendant le jeu des îles, quoi. Ça aurait tellement, comme toutes les îles étaient présentes. D'accord. Mais voilà, c'est ça l'océan Indien, ça veut dire que tout, kan ou Malgache, Comorien, Seychellois, Madagascar, l'île de la Réunion, Africain, kan nou zoinn ansanm, sé sa la fiesta, nou fé la fèt ansanm. D'accord. Zanfan Loséan, hein. Faut bien comprendre les paroles dans la chanson. Voilà, disponible actuellement dans tous les bacs. Mais, Daniel, Daniel Phillips, si tu es là, c'est parce que ton clip qui est sorti il y a un mois et demi à peu près, oui, Séga Banané. Séga Banané. Mais Séga Banané, là, c'était un morceau qui était là depuis longtemps, ça ? C'est un morceau a été chanté par Serge Lebrasse. D'ailleurs, c'est lui auteur-compositeur. Moi, je suis qu'un petit, il faut dire, je suis plutôt l'interprète. L'interprète. D'accord. Le petit pépé là, il m'a donné l'autorisation de chanter, il y a pas de problème. Je passe le message. D'accord. On va essayer de terminer l'année 2015 en beauté. Ce sera pour le 1er janvier, hein, que tout le monde fait la fête. D'accord, d'accord. Donc tout le monde, il faut acheter l'album pour avoir le morceau Séga Banané. Sinon, regarde Kanal Austral le soir du 31, toute la nuit, nora Séga Banané dessus, y a pas de problème, Kanal Austral et Piment TV. Alors, quand on est artiste de la semaine, on parle de l'artiste, bien sûr, de Daniel Phillips, mais on parle aussi des gens qui entourent Daniel Phillips, parce qu'à chaque fois, je dis que quand un artiste vient chez nous et qu'il est artiste de la semaine, il vient pas seulement pour lui, il vient aussi pour ses dalons. Parce que qui parle de ces dalons-là, de ces musiciens, de ces preneurs de son, de ces gens qui clippent, de ces gens qui font des jaquettes là, pour toi et tout ça ? Personne, si ce n'est toi. Donc, il y a qui autour de Daniel Phillips ? D'ailleurs, je dois remercier à Olivier Brique, c'est lui, et Studio Sahara, l'île Maurice, c'est lui qui a fabriqué le CD, hein. C'est un très bon musicien. Les cinq morceaux ? Les cinq morceaux, c'est lui, hein. Oui. Et puis, Olivier. Olivier. Oui, oui. Et je dois préciser, Olivier et David. Et David. Le papa, c'est Carino, hein. Oui, beaucoup de gens savent pas, tu vois. Ouais, ouais, je précise ça, et que je salue Carino, mon grand dalon. La famille Brique. La famille Brique, voilà. Ouais, ouais. Voilà, c'est avec Olivier, je me suis arrangé. C'est un petit, je sais pas, il a que 23 ans, c'est un très bon musicien que j'admire, hein. Ah ouais, ouais. L'avenir, ça, il suit la famille. Il suit la famille. Il suit le papa. Ouais, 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 ouais. Il y a Malboro dernièrement qui a dit à Carino que s'il pouvait, lui, avoir deux enfants comme ça, il était l'homme le plus heureux du monde, hein, avoir David et Olivier. Dans une petite plaisanterie, ça qu'on a vu dans une émission de cuisine dernièrement. Alors, ton cinq titres, il est disponible partout, il est sorti il y a un mois et demi. Oui. Et pourquoi l'avoir sorti seulement cette fin d'année-là ? À cause de Séga Banané ou bien sinon c'est parce que... Oui, et puis, tu sais, Jean-Claude, ça, c'est au bout de 3 ans, je sors l'album, j'ai mis un peu de temps pour le faire. Moi-même, je l'ai préparé, je suis devenu producteur. C'est mon produit à moi, tu vois. Je trouvais mon studio, je trouvais mon distributeur qui vont mettre dans les bacs partout. Et voilà, doucement, doucement, je fais mon petit truc moi-même, à mon petit propre moyen. J'ai mis un peu de temps. Et puis, il faut prendre du temps à faire un album. Et ton clip a été fait par Dominique ? Par Dominique Volia, Dom 974, que je salue, c'est un très bon dalon, Dominique. Salut, Dominique. D'accord, alors, et ce petit morceau-là, il y a des danseuses, parce que un séga banané sans danseuse, c'est pas un séga banané. Oui, non. Hein, alors. On a improvisé. Et puis, tu regardes bien mes danseurs dans le séga banané, j'ai mis un peu métissage. Le petit malbarèz, le petit kafrine, le petit créole. Non, attends, attends. Dis le grand malbarèz, la grande malbarèz, la grande kafrine, la grande... On peut dire, si tu veux. Hein ? Entre nous, c'est dans la simplicité, hein. Alors, pour moi, ça fait un peu métissage. Voilà, j'ai mis un petit peu toutes les couleurs. Ouais, ouais. Pour moi, c'est La Réunion. Pour moi, le mot Réunion, tout le monde sont réunis. Qu'ils soient indiens. C'est un peu comme l'île Maurice, hein. On a Indiens, on a Chinois, on a des musulmans, on respecte culture l'un l'autre et voilà. D'accord, voilà. Ces couleurs, l'arc-en-ciel. Zanfan Loséan, un album qu'on peut retrouver partout avec vraiment le titre phare, c'est quoi ? Zanfan Loséan ou bien Séga Banané, sur l'album ? Les deux, j'aime bien. Les deux, les deux. Oui. Hein, mais il y a aussi Kot sa to été. Voilà, Kot sa to été, c'est une histoire d'amour, hein. Ouais. Je précise bien Kot sa to été, il y a trois morceaux que Gérard Louis qui m'a écrit, hein. Ouais, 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 ouais. C'est Gérard Louis, c'est mon voisin à l'île Maurice, côté Albion, que je salue. Il m'a donné ça, m'a dit, Daniel, chante, je te l'offre. C'est un gars très cool, quoi. D'accord, donc profite, on fait un petit coucou à, C'est un nouveau produit, hein. Aux habitants de Albion, là-bas, dans l'ouest, à côté de 7 kilomètres de Flic-en-Flac. Flic-en-Flac. Ok, alors, et on regarde tout de suite ton clip Séga Banané. Ok. D'accord ? Et on dit à tout le monde, s'il veut danser un petit peu dans Séga Banané, attends pas le premier, la fin de semaine, en beauté, hein. Fais tout de suite. Voilà. Allez, bon, hein, nou regard sa tout de suite, Séga Banané. Merci. Banané vé retourn ankor, banané vé retourn ankor. Kado ki mo pou donn toi, in bwat lapoud apèl Andréa. Banané vé retourn ankor, banané vé retourn ankor. Kado ki mo pou donn toi, in bèl poupé ki konn zouré. Banané, bone ané, banané, vini zanfan, nou al amizé. Bone ané, bone ané, mésyé, madam, banané, vini zanfan, nou al dans séga. Banané, zizan, lé banané kosté, tout li disparèt, li retourn lé 15 zanvié. Létan marmay la, li mani la Bonèr, prospérité. Ében, nou rovoila apré se morso séga banané, in morso lanbians, vréman in morso lanbians, in morso pou dansé, in. On peut pas dire qu'on peut pas faire la fête si on écoute, on peut pas rester statique si on écoute un morceau comme ça. Ah, c'est pas possible, hein. Alors, avec toi, tu m'as dit, là, pendant que le clip était en train de passer, là, que tu avais aussi d'autres personnes qui t'entouraient, hein ? Oui, j'ai un grand dalon, chanteur réunionnais comme Patrick Lortin, que je dois lui remercier beaucoup, parce qu'il m'a aidé beaucoup, beaucoup de soutien il m'a donné pour mon album. Ah ouais ? Aussi, je dois un petit remerciement à mon association Amicale Franco-Mauricien. Voilà, j'ai des bons amis autour de moi, ils m'ont poussé un petit peu. D'accord, alors, ok. Beaucoup de soutien moral. Ah, d'accord. Et la jaquette, c'est qui ? La jaquette, c'est un camarade que je dois lui remercier, c'est Pilé, tout simplement. D'accord, alors, ok, alors. Bon, ben, Daniel Phillips, Zanfan Loséan, et que je précise, je l'ai fabriqué à l'île Maurice, hein. Oui, il y a un petit drapeau de l'île Maurice à côté. Et il y a un petit texte en dessous. Ouais, ça va. Ben, je lis. Je dédie cet album à tous mes fans du monde entier. Malgré 38 ans de carrière hors de mon île, mo pé shanté toujour mon ti séga de l'île Maurice. J'ai du mal à parler mauricien, moi. Non, mais correct, ça. Donc, 30 ans, 38 ans après, ou shant toujour morisien. Oui, sa fé 38 an moin kit l'île Maurice. É 38 an, ou koz toujour morisien. Mon koz toujour, nou pa oublié sa. Hein. Moin kit Maurice à l'âge de 16 ans, 11 ans en métropole, La Réunion, 27 ans. Il faut dire presque 40 ans mèm moin kit l'île Maurice. Mé mon ti kréol morisien, li toujour moin. Nou pé pa oublié sa, sé mon papa ti koz kréol, mon mama ti koz kréol, mon bann zansèt koz kréol, li rès an nou. Ah, d'accord. Et si... Sa mèm moin pé ésprim amoin dan mon ti séga zordi, ou konpran la ? Et si je te dis de faire un petit a cappella comme ça de séga Bonne Année, hein, dans la partie créole, hein, parce qu'il y a des parties en créole de La Réunion dedans, mais là, en partie créole mauricien. Ça commence comment, le refrain, peut-être, non ? Oui, déjà. Hein. Bonne année, bonne année, bonne année, l'île La Réunion, nou al dans séga. Bonne année, bonne année, bonne année, l'océan Indien, nou al dans séga. D'accord. Alors, un petit coucou vraiment à monsieur Serge Lebrasse qui a écrit ça il y a longtemps seulement, hein. Ah oui, c'est un vieux morceau, ça. C'est un vieux morceau. Moi, à l'époque, j'avais 10 ans, moi. Wow. Tu vois, on avait bann ti radio dans le temps, là, tu connais. Parfois, i marsh pa, fo tap sur radio pou konèt. Ah là là. Avec la nouvelle technologie maintenant. Si nout kamarad Volnay té la, noré di konmsa, néna in ti kankr la, la rant dedan. Hein ? Mais bon, Daniel Phillips, Daniel Phillips. Alors, là, en fin d'année, avec un morceau comme ça, on peut pas dire que tu auras pas de prestation, que les gens vont pas t'appeler pour chanter un petit coup. Comment on fait là pour t'appeler là ? Ah ben, déjà, il peut me voir sur mon Facebook, Daniel Phillips. Sinon, je donne mon numéro. Oui. Vous permettez ? Ouais, Richard, écoute là. Au 06 92 07 41 82. Si vous avez besoin de moi pour un mariage, un baptême, première communion, juste deux places, je viens même à domicile. Ah. J'ai mon petit matériel, j'emmène tout, moi. Ouais, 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 guitare, au piano, et puis après, on fait l'ambiance comme ça. Voilà, je suis plutôt plus guitariste, hein. D'accord, voilà. Et puis, je rappelle aussi, je fais pas que du séga. Moi, je suis quelqu'un, je fais la musique variété. D'accord. On a de la chance un petit peu ensemble, Jean-Claude. Oui, oui, ouais, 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 ouais. Ben, c'était un plaisir, hein. Anglais, français, tout ça, je chante, voilà. Voilà, hein. Et je pense que on sera encore un plaisir de t'avoir ici avec nous sur Kanal Austral, sur Piment TV, toute l'année. L'année commence. Alors, faut vraiment que l'on dit bonne année à toutes les personnes qui, toute cette année, nous ont soutenus et ont soutenu aussi tous les artistes tels que toi, Daniel Phillips, hein, ces personnes qui sont vraiment fidèles, fidèles à la chaîne, fidèles à leur artiste. Alors, on leur dit merci. Et puis, on souhaite tout le monde une bonne année pour ce 2016 qui arrive. 2016, voilà, c'est beaucoup de bonheur, prospérité, beaucoup de santé à vous, quoi. Voilà, mais encore une fois, merci de votre accueil, Jean-Claude, Nila et à Richard aussi, hein. D'accord, alors. Ok, merci beaucoup, hein. Bonne fin d'année, bon réveillon, hein, et puis nous, on se dit la prochaine fois, là. Merci. Sur Kanal Austral et sur Piment TV, toujours, hein. Toujours. Pour une très bonne année 2016. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine quand même.